Evet, günaydın sevgili dostlar. Bugün 6 Aralık 2019 Perşembe. Nerede miyiz? Eymir'deyiz. Eymir'de güzel bir doğa yürüyüşü yapıyoruz. Yaklaşık kar 10 santime yakın. 6-7 santim bir kar var. Görüyorsunuz. 10. Evet, ağaçları görüyorsunuz. Ziya Bey. Evet, yaklaşık 3-7 kişiyiz toplamda. Evet, Kadir abim de burada. Kadir abim nasıl geçiyor yürüyüş? Çok iyi vallahi, harika bir gün. Güneş de açtı. Aman Allah'ım. Evet, şansımıza hava çok güzel. Sabahleyin güneş bizi burada karşıladı. Sabah saat 9:15'te yürüyüşümüze başladık ama Eymir'in bu karlı halini görmek çok güzel. Evet sevgili dostlar, bu hafta izinliydim ben.